Pakibalwan, ingmodulay ni makasaupyo, ban intindihan ang ponmisane karing pamagsani. Atin makandub a mensahe king module, ban pitukyan karing kasanayan. Kaya rimeng penigaralan in module, kailangan meng agawang masalese in kasanayan tungkol karing panyaping pamanawon, panlugal, pamaralan, ampon dalas. Subukan, ikaunlading Paris aamanong mikasalungat akabaldugan. Bilang 1, lalam, babo. Lalam, babo. Uwa, ustuka, mikasalungat lo. Bilang 2, maranon, mitawli. Maranon, mitawli. Uwa, ustuka, mikasalungat lo. Bilang 3, malapad, malawak. Malapad, malawak. Uwa, ustuka, mikabaldugan lo. Bilang 4, abak, bengi. Abak, bengi. Uwa, ustuka, mikasalungat lo. Bilang 5, makwalta, mabandi. Makwalta, mabandi. Uwa, kagaling mo, mikabaldugan lo. Bilang 6, manyaman, malinamnam. Manyaman, malinamnam. Uwa, ustuka, mikabaldugan lo. Bilang 7, masikan, mabilis. Masikan, mabilis. Uwa, ustuka, mikabaldugan lo. Bilang 8, marimla, mapali. Marimla, mapali. Uwa, kagaling mo, mikasalungat lo. Bilang 9, mayna, tahimik. Mayna, tahimik. Uwa, ustuka, mikabaldugan lo. Bilang 10, malagad, maralas. Malagad, maralas. Uwa, kagaling mo, mikasalungat lo. English yun tamo, yapi niya inustong pamangamit karing panyapi, pamanawon, panlugal, pamaralan, ampon dalas. King modulay ni abalo nung nanularing yayaliwang panyapi. Kailangan niyang intindihan ing babasan, ban abalula nung nanularing gustong panyaping gamitan. Makasaupyo ban mabilis siyang apakibatan ring pamagsani. Balikan, sumulat kang panyalita ang maglarawan king balang litrato. Lawening mo munang litrato, nanuya ing sagot. Uwa, ustuka, biyasa. Lawening kasunod ang litrato, nanuya ing sagot. Uwa, kagaling mo, masipag. Lawening litrato, nanuya ing sagot. Uwa, ustuka, malago. Lawening kasunod a litrato, nanuya ing sagot. Uwa, ustuka, magaling. Lawening kauling litrato, nanuya ing sagot. Uwa, kagaling mo, matamad. Tuklasan. Basan na ring balang panyalita, ilugan na ring amanong sasabi, nung kapilan ang pong makananuyang megawa ing kimot. Bilang 1, minuliya anyang Sabado ilita. Minuliya anyang Sabado ilita. Uwa, ustuka, anyang Sabado. Bilang 2, masaya lang magkanta ding mikakaluguran. Masaya lang magkanta ding mikakaluguran. Uwa, ustuka, masaya. Bilang 3, malagad yang pupunta palengke i Rosa. Malagad yang pupunta palengke i Rosa. Uwa, ustuka, malagad. Bilang 4, muli na bukas i Ana. Muli na bukas i Ana. Uwa, ustuka, bukas. Bilang 5, masalese lang magobra ding anak. Masalese lang magobra ding anak. Uwa, kagaling mo, masalese. Surian,
Isulat laking gulis ding mawawalang ustong amano ban makumpleto ya ing panyalita. Pilinan la ring ustong pakibat karing amanong makakawon. Ding salita at tsuking kawon yapin la ding lunis, maralas, malapit king awang, mabagal, kenilelepo. Bilang 1. Patlangyang mamangan iyanton. Patlangyang mamangan iyanton. Huwa gusto ka, mabagal. Bilang 2. Munta ka, patlang. Munta ka, patlang. Huwa gusto ka, kenilelepo. Bilang 3. Patlang keng manalbe TV. Patlang keng manalbe TV. Huwa kagaling mo, maralas. Bilang 4. Meglutuyang sopas imaku anyang patlang. Meglutuyang sopas imaku anyang patlang. Huwa gusto ka, lunis. Bilang 5. Alakwan ke ing bagko karin patlang. Alakwan ke ing bagko karin patlang. Huwa kagaling mo, malapit king awang. Pagyamanan. Gabi apa magsanewan. Basa nging kwento ampong pakaintindihan. Lawen lang masalese rin panyaping pamanawon. Adverb of time. Ginamit king kwento. Ilagay ring pakibat king gulis. Masayang pamilya. Sinulat at ginulis. April Desiree P. Ginto. Maranan kaming migigising ng Aldo Domingo. Abe-abe kaming mumunta pisamban bansimba ampon pasalamat. Alimi kakalingwan mga di balang abak. Udto ampon bengi. Matula kami dadake ring grasyang babyena kaya kami Aldoldo ning akong ginu. Nanula ding sagot. Huwa kagaling mo, maranon. Aldo Domingo. Balang abak, udto, bengi. Gabi apa magdasawan, gawan lang panyalita rin balang panyaping pamanawon, adverb of time makasulat. Bilang 1, napon. Napon. Huwa gusto ka, mengan kami Jollibee napon. Bilang 2, anyang webis. Anyang webis. Huwa gusto ka, ala kaming klase anyang webis. Bilang 3, balang bulan. Balang bulan. Huwa kagaling mo, mamasyal kami balang bulan. Bilang 4, bukas. Bukas. Huwa gusto ka, mag-swimming kami bukas. Bilang 5, aldoldo. Aldoldo. Huwa kagaling mo, mandilo ko aldoldo. Magaling, handa na ka king tutuking kasanayan. Gabi apa magsane tu. Basa niya yung kwento ampon intindihan. Lawen lang masalese ring panyaping adverb of manner pamaralan. Ginamit king kwento. Ilagela ring pakibat king kawon. Din kakong kalugura. Sinulat at ginulis April Desiree P. Ginto. Masaya kaming abe-abe mamangan king lalam mangga. Mabilis lang mumunta potang atin kung kailangan karela. Maralas kaming mga ding tahimik potang atin kaming problema. Masalese langan din kakong kaluguran. Nanula ding sagot. Huwa kagaling mo. Masaya, mabilis, maralas, tahimik, masalese. Gabi apa magtasatu. Bilugan laking tamaman, ding anggang panyapi pamaralan adverb of manner. Lapis, masikan, napon, mabagal, danum, tahimik, bulong, matalik, sabado, mamaligwa. Nanula ding sagot. Huwa kagaling mo, masikan, mabagal, tahimik,
matalik, mamaligwa. Malayang pamagsane 1. Basa niya yung kwento, ampong intention. Lawen lang masalesering panyapi, adverb of frequency ginamit king kwento. Ilagay laring pakibat king bilog. Mabanglong sampaga, sinulat at ginulis, April Desiree P. Ginto. Balang abak, ampon gat panapon, didiligan ko laring kakong sampaga. Malagad king paruminggo, kukwapo ka ring mabanglong sampaga. Kaya panelang manyawad king siping kumbali. Minsan, atin mi papalabas, manyawad la naman. Nanula ding sagot. Wow, kagaling mo, malagad. Pane, balang abak, balang gat panapon. Minsan. Malayang pamagkasawan. Panintunan la ang ponggulisan la ding panyapi, adverb of frequency a ginamit karing balang panyalita. Bilang 1. Malagad yang mumunta palengke iami. Malagad yang mumunta palengke iami. Wa gusto ka, malagad. Bilang 2. Lilinisan ke Aldoldo in kakong kwarto. Lilinisan ke Aldoldo in kakong kwarto. Wa gusto ka, Aldoldo. Bilang 3. Mitipon-tipon laring mikakaklase balang Pasko. Mitipon-tipon laring mikakaklase balang Pasko. Wa kagaling mo, balang Pasko. Bilang 4. Balang ugto, magluto kong ulam. Balang ugto, magluto kong ulam. Wa gusto ka, balang ugto. Bilang 5. Gustong bengi, mumunta kami king plaza. Gustong bengi, mumunta kami king plaza. Wa gusto ka, gustong bengi. Malayang pamagsane 2. Basa niya yung kwento ang pong intention. Lawen lang masalesering panyaping panlugal, adverb of place, ginamit king kwento. Ilagay laring pakibat king gulis kay bat king numero. Masayang anak, sinulat at ginulis, April Desiree P. Ginto. Abe-abe naman niya ding anak king dalam, ating mumunta king paranom panlang mandilo. King lalam da mesa atin mo naman sa likod. Ding aliwa panelang mumunta king plaza. Ing paborito da lugar, ing pipamyalungan king eskwela. Nanuna ding sagot. Wa kagaling mo, king dalan, king paranom, king lalam da mesa, king plaza, king eskwela. Malayang pamagtasatu. Isulat king gulis ding panyaping panlugal, adverb of place a ginamit karing balang panyalita. Bilang 1. Ding anak ang mga lati, milayila king gulot. Ding anak ang mga lati, milayila king gulot. Wa gusto ka, king gulot. Bilang 2. Mengan niya king kwarto isisa. Mengan niya king kwarto isisa. Wa gusto ka, king kwarto. Bilang 3. Mandilo la pota king banyo. Mandilo la pota king banyo. Wa kagaling mo, king banyo. Bilang 4. Alakwan ke in kakong pitaka, king palengke. Alakwan ke in kakong pitaka, king palengke. Wa gusto ka, king palengke. Bilang 5. Iima magobraya king bale. Iima magobraya king bale. Wa kagaling mo, king bale. Tandanan. Ding panyapi abalula ring gustong pamangamit king pamanawon, panlugal, pamaralan, ampon dalas. Abalume ing panyapi nung makanano din ginamit karing panyalita. Pakibatan la ring makatuking putang. Sabihan ng panyapi ang pamanawon, pamaralan, dalas o panlugal, ilagaya ing pakibat king gulis. Bilang 1, matalik. Matalik.
Uwa ustuka, pamaralan. Bilang 2, king kusina. King kusina. Uwa ustuka, panlugal. Bilang 3, anyang martis. Anyang martis. Uwa ustuka, pamanawon. Bilang 4, mamirapat. Mamirapat. Uwa ustuka, pamaralan. Bilang 5, pane. Pane. Uwa, kagaling mo. Dalas. Ebalwasyon. Pilinan ng gustong panyapi o pamanawon, pamaralan, dalas o panlugal king kilubkawon ban mabuula ring pakatuking panyalita. Ding salita king kilub ning kawon, nanding maranon, marinat, balanggat panakon, alason siling abak, marinat, king babo lamesa, ima, mayna, aldo, maragul, papil. Bilang 1, mengan la almusal bandang patlang. Mengan la almusal bandang patlang. Uwa hustuka, alas 11 ning abak. Mengan lang almusal bandang alas 11 ning abak. Bilang 2, ibina linubya eskwela patlang. Ibina linubya eskwela patlang. Uwa hustuka, ibina linubya eskwela nanding marano. Bilang 3, patlangyang magsalita yating po. Patlangyang magsalita yating po. Uwa, kagaling mo. Mayna. Maynayang magsalita yating po. Bilang 4, ingbag po at tsuya patlang. Ingbag po at tsuya patlang. Uwa, ustuka, king babo lamesa. Ingbag po at tsuya king babo lamesa. Bilang 5, patlang mandilig po tanaman kay kami. Patlang mandilig po tanaman kay kami. Uwa, kagaling mo. Balanggat panapon. Balanggat panapon, mandilig kong tanaman kay kami. Gulisan niya ing panyaping ginamit king balang panyalita. Bilang 1, itatangku magobraya king marangle. Itatangku magobraya king marangle. Uwa hustuka, king marangle. Bilang 2, mabagal yang sumulat ing kakong kaklase. Mabagal yang sumulat ing kakong kaklase. Uwa hustuka, mabagal. Bilang 3, balang Miyerkules mumunta kami kari apo ko. Balang Miyerkules mumunta kami kari apo ko. Uwa, kagaling mo. Balang Miyerkules. Bilang 4, mamasa kaming libro king lalam sampalo. Mamasa kaming libro king lalam sampalo. Uwa, ustuka, king lalam sampalo. Bilang 5, datang ya bukas ing kaya kaming mayor. Datang ya bukas ing kaya kaming mayor. Uwa, kagaling mo. Bukas. Karagdagang pamagsanit. Sumulat kang panyalita karing balang panyapi. Bilang 1, napon. Napon. Uwa, hustuka. Dininan na akong perang imako, napon. Bilang 2, matas lundag. Matas lundag. Uwa, ustuka, matas siya lundag ing kabayo. Bilang 3, anyang webis. Anyang webis. Uwa, kagaling mo. Minta kami SM anyang webis. Bilang 4, king bale. King bale. Uwa, ustuka, miglinis siya yatchi king bale. Bilang 5, minsan. Minsan. Uwa, kagaling mo. Minsan, mapapalo ko kang imako istong masyas ko unto. Basa niyang kwento ang pong intindihan, gawen lang masalese ring panyaping ginamit king kwento, gawan lang panyalita ring balang panyaping ginamit. Masayang mamyalong. Ginulis, April Desiree Piginto. Abe-abe ng maranon maglakad, king anak papunta kay kami, king lalamangga, masayang
mulang angkit ding anak amamyalo. Maralas lang pupunta kaya kami ban makipamyalo. Nanula ding sagot. Huwag kagaling mo, abe-abe. Abe-abe lang mamangan ding anak. Maranon niyang migising Sophie. King lalamangga, magpay nawala, king lalamangga. Masaya lang mamyalong ding anak. Maralas kung mani mo katawan. Hangganin mo, Penny. Salamat!